Et au milieu d'une lande des hautes terres d'Écosse battues par des vents tourbillonnants, abandonnées aux rapaces et aux loups, Merlin, le fils du diable, pleurait. La veille, et durant toute la nuit, malgré des centaines de lieues de distance, il avait éprouvé toutes les souffrances des chevaliers tués au combat. Cela l'avait pris d'abord comme un tremblement irrépressible. Il était resté figé sur la lande, tout son corps agité des pieds à la tête, puis il avait ressenti chaque coup d'épée, chaque coup de masse, chaque blessure, chaque membre brisé. Il hurlait de souffrance, les yeux exorbités, la face livide. Il hurlait si fort et si douloureusement que les éperviers, les aigles et les loups avaient fui hors de leur territoire, terrifiés. C'était une clameur comme on n'en avait jamais entendu. La clameur dans un seul homme, d'une seule bouche, de tout un monde qui agonise, mutilé, éventré, assassiné. Plus tard, la nuit tombée, Merlin s'était effondré dans les bruyères enneigées. Il tremblait toujours. Il parlait, ou plutôt des mots, des cris, des phrases, des voix jaillissaient en désordre de ses lèvres. Tous les mots, les cris, toutes les phrases, les voix des chevaliers dont l'âme quittait le corps, et les mots et les voix d'Arthur, enfin Merlin se tordait sur le sol. Il avait mal à la tête. Il se l'était frotté comme on pourrait en arracher cette douleur. En vain. Et il avait ouvert ses mains, les avait contemplées. Elles étaient rouges, poisseuses d'un sang qui n'était pas le sien, et qui ne cessait de s'écouler, telle une fontaine maléfique. Il avait eu la vision hallucinée d'une barque à la voile blanche et de 3 femmes sans visage sous leurs capuchons noirs. Soudain, apaisé, il avait sombré dans l'inconscience. Ce matin-là, il s'était éveillé au milieu de la lande. Il avait aussitôt regardé les paumes de ses mains. Non, il n'y avait pas de sang. Il s'était mis debout, difficilement. Une immense fatigue l'accablait. La tête lui tournait. Des images défilaient très vite devant ses yeux, l'étourdissant. Images fugitives de 1000 combats, armes qui transpercent les chairs, les os, qui éclatent sous les coups, têtes qui roulent dans la neige et le sang. À présent, délivré de ces visions, Merlin se tient droit, debout sur la lande. Il élève les bras vers le ciel et il pleure.